Prezidente da Repúblika, José Ramos Horta, tempu badak sei bá partisipa Asembleia Jerál Organizasaun Nasoins Unidas nian iha Nova Iorke. Reprezentante Organizasaun Mundiál Saúde, OMS, Arvind Mathur hato'o asuntu ne'e, kuarta-feira, loron 6 fulan Setembru, tinan 2023, hafoin hasoru malu ho Xefe Estadu iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Arvind Mathur afirma, iha sorumutu ho Xefe Estadu ne'e, ko'alia liu kona-ba eventu Asembleia Jerál Nasoins Unidas nian, ba sesaun 77, ne'ebé sei realiza iha Nova Iorke, no sei partisipa husi xefe Estadu sira. Iha Asembleia Jerál ne'e rasik, sei iha eventu saúde nian haat, importante tebes, ne'ebé sei hala'o mós iha Nova Iorke, ba dahuluk, sei ko'alia kona-ba COVID-19, kobertura saúde universál, kombate TB, lideransa no mós esforsu nasaun sira-nian ba iha eliminasaun moras ne'ebé prevene iha Timor-Leste. Timor-Leste papél importante. Tanba durante ne'e, Timor-Leste hatudu ona atinjimentu ne'ebé di'ak tebes hodi halo eliminasaun ba moras balun. The upcoming UN General Assembly, which His Excellency President will be attending. And this year in General Assembly, we have four very important health-related events. These are high-level meetings, one on pandemic prevention, preparedness, and response. Second is on universal health coverage. Third high-level meeting is on combating the fight against tuberculosis. And the fourth is a leadership side event that WHO is organizing on integrated approaches for eliminable diseases. And Timor-Leste is very strong in elimination efforts for many diseases. Iha sorumutu ne'e, Xefe Estadu konkorda ona, no nia sei partisipa iha sesaun lideransa nian, no haree liu ba aprosimasaun integradu hodi eliminasaun moras hirak ne'ebé iha. No tuir planu eventu ne'e, sei partisipa husi Ministru Saúde husi nasaun sira, inklui mós Ministra Saúde Timor-Leste. Reportajen Serli Araújo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.